Işık evlerine kaç yaşında girdiniz? Hangi eylemleriniz sonucu cemaatin yurtlarında ders verecek rütbeye ulaştınız? Hiçbir şekilde alakam olmamıştır. Hiçbir yerde benim FETÖ terör örgütüyle ilgili olumlu bir açıklamam söz konusu değildir. Sayın Davutoğlu, Türkçe Olimpiyatlarının 10.sundaki konuşmanızı izlemenizi tavsiye ederim. Sadece Türkçe öğreten öğretmenlere teşekkür ettiğim bir konuşmadır. Asla FETÖ ile ilgili tek bir ifadem yok. Başta muhterem Hoca Efendi olmak üzere tüm öncülere selam olsun. Hoca Efendi yok o ifade. Ben o konuştuğumu bilirim. Sadece Türkçe öğretenlere teşekkür ettim. Başta muhterem Hoca Efendi olmak üzere bütün öncülere de selam olsun. Teşekkür ediyorum.